Ziomeczki, w drugim odcinku z FIFA 15. Dzisiaj zagramy sobie El Clasico, Barca Real. Zobaczymy, kto wygra. Jakby co, to Messi jest na prawej dzisiaj, bo zawsze u mnie był na lewej, znaczy na środku. Dani Alves przy piłce. Alves, no i teraz Ronaldo przy piłce, ależ nie, brawo, szybszy. O Jezus, tak mu chciał postracić dwie wiewiórki. Zagranie. Szybko, rozegranie. Szybka Andres Iniesta. Nie ma się co przejmować. Andres Iniesta do Messiego, nie ma spalonego. I nie ma spalonego, no nie! Ale razu szybko zmienimy, będzie tak to lepiej mi się grało. Spalony był podobno. Przyjmuje Piqué. Zagrywa do Xaviego. Xavi zagrywa do Messiego. Messi do Iniesty. Iniesta do Neymara. Neymar! Ładny strzał Neymara. Xavi wrzuca. Xavi. Źle rozegrany. Gdyby na out. Xavi! Ponad bramką. Są szanse na razie wielkie. Jest szansa. Nie. Wybili bardzo ładnie Barca to zrobiła. Obroniła się. Neymar. Niech się Neymar rozpędzi, zagra do Messiego. Messi! 1-0! El Clasico! 1-0 El Clasico! Piękna bramka Messiego! Z prawej nogi! 16 minuta! Już 1-0 na El Clasico. Barca! Mówi się Barca, tylko jedna Barca. Sergio zagrywa. Potaranowany. No teraz musimy uważać, ależ piękne. Rozegrali to! Zagranie. Alves zawsze kogoś mija. Zagrywa do Xaviego. Xavi do Suareza. Suarez niech się rozpędza już pomalutku. Obiegnie dawać. No. Suarez, Messi. Jest nie do zatrzymania Messi z rzutu wolnego. Zobaczymy, jak się spisze Messi zaczyna rzut wolny. I zobaczymy Piqué. Przegrał pojedynek. Przyjmie Jordi Alba. Co wykombinuje Jordi Alba? Ale też tak można! No już byłoby 2-0, jakby nie spalony. Pięknie go zobaczcie, jak wychodzi. Już El Clasico powinno być 2-0. Na razie na El Clasico jest 1-0. Bardzo ładnie gra Barcelona. Błędy robi strasznie. Gol! 2-0 Iniesta strzelił na 2-0. Dziękujemy bardzo El Clasico 2-0 El Clasico. Piękna bramka El Clasico, czyli Iniesty. Na razie jest 2-0, no Real na razie coś się pogorszył. No Iniesta przejmuje piłkę.
Jakby co, to ja gram na zawodowcu. Żeby nie było. Zagranie do Suareza. Messi. Messi! No nie ma 3-0! Naprawdę już Trabarczyk jedzie jak chce. Real już naprawdę ma to chyba gdzieś. Bo już na Camp Nou jeszcze jest 2-0. To jest Liga BBVA, ależ piękna. Pik jest naprawdę nie do przejścia. No to ładny Ronaldo chrupnął. Szanse są bardzo Nasza. No nie no, złe zagranie. No mamy szansę jeszcze. Ronaldo. Messi, no Messi to jest nasz Messi! Messi! Nie ma bramki. Nie ma na razie bramek. To jest 2-0 na El Clasico. Już na Camp Nou. Idealnie spalony. Bardzo ładnie zarzucił. Pięknie zgłówkował. Isco przy piłce. Isco. Ale się odebrał go Mascherano. Mascherano ma jednak kontuzję. Nasz spalony był Messi. Trzeba zmienić Mascherano. Mascherano z kontuzją. Wejdzie za niego Mathieu. No i za całe za sekundę będzie Messi, zobaczymy na Messiego. Messi się przedziera. No, dziękujemy bardzo. Na razie 2-0 El Clasico. O. No, na razie jest idealnie. Mathieu. Jean Mathieu. No i zaczynamy drugą połowę. Są na razie szanse. No ale teraz musieli porozmawiać z trenerem Ronaldo, która ma sytuację z wolnego, albo tam Gareth Bale. Oj, żółta, nie ma żółta kartka dla... Jak to rozegrają? Cristiano Ronaldo! Teraz szybko trzeba wyrzucić. A tam nikogo nie było. Rozegrać trzeba, przejąć, brawo Mathieu. Do Iniesty. Iniesta się rozpędza. Przejmuje piłkę. Nic nie wyszło. O, zagranie idealne, ależ brawo, szybko wyszedł. Jest ideał. Są szanse i wpadła bramka. Cristiano Ronaldo uderzył bramkę.
Jedziemy z tym koksem. No to teraz niech to uderzy. Poprzeczka! Luis Suarez! Widzicie. Jest 2-1 na El Clasico. Jordi Alba przyjął. Zagrywa do Suareza. Messi się rozkręca. To jest już pole karne. To jest pole karne, ale niestety nie udało się. Ajajaj, nie wyszło. Zresztą Barca musi wracać. Barca musi wracać. Brawo. Neymar. Źle. No teraz ma Real szansę bardzo ładną. Rodriguez, ależ Piqué, zobaczymy Piqué. Trzeba zagrać to, żeby... O, do hol, jak to zagrał. O, teraz musi wyjść! Cały czas! Wychodź! Messi na razie, brawo Messi. Messi rożny. I to jest wolny. Idealnie z linii, what the hell. Piqué? O, nie mamy Piqué w obronie, a co oni teraz mogą tu zrobić? Ależ brawo, bezbłędnie. Błąd, brawo Piqué. Znaczy, brawo tam. 13 minut. Jedziesz, Messi, no. Ale go tak pięknie tam zabrał. No nie możemy dopuścić, żeby weszło to. Ronaldo! No i jest i będzie może dogrywka. A zapowiadało się tak pięknie. Messi! Jaka sytuacja Messiego? No przecież... Jakby co, to nie robimy dogrywek, tylko karne. Neymar, zasuwek, sprinter, ależ kurczę. Bez zmian na razie w drugiej połowie. Aja! Jakby to strzelił! Iniesta. Sergio biegnie, czy dobiegnie? Nie dobiegnie. 90 minuta. I Suarez! Gol! Messi! W ostatnich minutach na 3-2! Pada bramka!
bramka i 3-2. I przyszczęściło się Barcelonie. Dziękujemy bardzo. Jak się spodobał filmik, to proszę lajka, komentarz, sub dobity do 20 łapek w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.